Fransi kadobe bansi tame kardong lapen pini. Jasemepet perangke keklem abang ku sera korte nilitum aporote pen labang so nilitum hawar sarte rong harong alang lipan kacop hapon pot alang li aporote pen angelip kebang alang lipan keropa jirpar piglo lapen piposi pini perangke me panang kokma aprangsi kacing hon karbi anglong so karbi anglong solang duara kedoan nilitum ahin pen karbi kurusar cingru mamai mate tiek pen kekesie labangso karkli kepio anim laso nim isi pate pn pen niliga cinghon hempu mukrang lapen pira sinjah karkli kapiju labangso karbi arat kedoan apan nilitum dak langper hawara mai pen kewangji dak sambil langso pen dam chot hadak lang lokso ahawardo hadak lang lokso long kewangji labangso nipai krenar kep labangso ceklo malo surini rain kora trok labangso ni haladak radamai pidoigi lasi ilitum dadak langper pen pusitame haladak labangso ni kidunji kedam kewang apan ilitum apan central committee pen ilitum apan nang ketik pipon hemkong long sitame lang litum pen nang pipon po kusibir talong lo lasi ning thelo lapen rang perarat ilitum karklianim akar bigedoan ilitum labang soni menanim kacing hona men pen edon inut kidunji apan koman ejong se ning hang pulotangte nilitum langper hawaramai long keklem nilitum seru bakor tedo rong asardo kado gawedo nilitum along bidi sar pencenglo kado wedo labdang soni alang litum jong si langlok so hawar radamepi karkli kapejo animalong kidunji kahumri dunji puning hang pulotangte nilitum hawar panang birtai go nilitum alang litum apan haladak kapali dun tegi apan nilitum pensitame hemkong long piponji pusi nilitum rat acatai long pini herangke abitung mate rat cetai pen nilitum pangdak ponlo lapen piposi ilitum cingrum dunai ma labang kelalo ilitum tegdunlong lo ilitum bangke aron barim puamasi ilitum ke nilita karkilo nang lita karkilo karkli lepen labangso kacingrum lapuson kawejok pini langdam lo pulotang te nihang nijang si tame ilitum akar klipen anim pen kaprek alang litum long cepok dun bongsong si teklo wapi si tame kebangji apor mate non pencing ponglo kedam tang por si tame penana korte tum don rap si tame karkli anim alang litum nim barimpu mata pen putot alang litum si tame penan lang pero long si tame labangso nim kacirui pena ana dak adona ramate aha ladang familia purial tunggang iglo lason si kebangji apor si tame lang pera long aku non doni don tamdolang lapuson ilitung karbi anim barim long kebang tuji anim kapek penang kacirui tui pulawang so birta talong lo lasining telo alang litung si tame labang so ni la so catai pen adla so lam alun arjulong penang litung si tame labang so ni yang cetong dum puning telo lapen pini ladak nilitum langper hawara mai kekesie pensitame nilitum un ana bangke riso ejang sarmar sarte saru sarhang pipo purun jipo jirpi ke doan sitame keklem kedam ahawar mate arong kaprek asan chom kaprek sitame kidunji nihang pulotang te nilitum pan nang birtai go nilitum gari motor sitame hemkong long sitame nilitum kitik pondo lapen ilitum nim kacing honamen pen adap cinglu cingti det pen ilitum cinglu cingtira keco kijun bang metang ahem asa hem cingti ponamat ilitum adap abangke gari motor nang lepo laso gari motor long ilitum dak pen adap bar dap tang sigeme lapen hadak me cingcia prang bangke ilitum rad ame pidoji la rad ame pi cingcia prang ilitum armu paung di pasendili lang perarat pini kete kiding sarlar sarmar sarthe do an phang sitame nili karbo sitame chuning rilo lapen hampang kapek asong sitame nani tumpen labang sorni ke claim ke dam na cerap nang citu dun phang sitame nili tumahin pen sitame claim rapet dam rapen nang pu bidi sore cepacer rapen nang pu nili tum pini labang so catai pen nani tum aphan nili tum ke sia hawar langper hawar mai pen sitame nali tum aphan ning kut kam cibi be pin pen nali tum aphan nang chuning rilo lapen ke labang sorni apun aca kecok kurusar kolak saralang litum apun aca kecok labang sorni lang lokso hawar long kidunji ninge hangatum nang litum abangke kurusar pelotang te cinglu cingkinoi nang litum genji
เกนจีจิปินเดงจิงทางปอน้อยจิงจ้อยปอน้อยลาเป็นธานาเปโดจีนาลิตุมช่วยห้องทอร์มาปูโฮเกียลาปุซอนเจปองซีการบีอาซินซัมลาปุซอนเจปักลางปองซีลิตุมอาร์มุงซิตาเมคาราดักอินยังเอเป็นลาเป็นการเคลียนิมการบีเกจอกลิมฮูอาปุนาใจลิตุมเทกลองเป็นโฮปิรเทกลางรับเป็นหลังบอมเป็นนอนอิลิตุมเกเคลมเกดามปุนอิลิตุมอินทิรมุจอลลาปุซอนซีลิตุมเทกปองลลาเคปิปอมาโปรตันเตอิลิตุมCentral Committee karbi kurusar cingromai pencinglok hampang songdot an sitame ilitum hampang karkli hampang pencerap lok alang litum kamar thapon thegapot labang ilitum karkli long sitame ilitum hakoko sonra apor pen cholongle junongle apor pen claim longle dam longle la pen kicho kijulong sitame long son thang discipline pencinglok thang abi pemai litum non amage thegdam longle delo jase me pera ba non bangke ilitum kurusar phanda churu nangji la pen ronga sar phanda churu nangji haladak ame karmitur kaddo bebasi ame churu nangji la bangke ke he kitun ke dang pencing lok pir the kapang yang bang diri tum thek ponlong piglo la si la bang sor ni abangke an suse lang perarat riso ejang pipo purun la pen kurusar kolaksar la pen hampang song ke do an la pen nili ka chinghon karbi la karkli ka pejo akarbi ke doarat atom phan anili lang per hawaramai ke siamai pu nili men sonjo tisu nili alang li tong phan pini la bang so chatai pen nili la bang so ke bangji la non ni phai greener kep la bang so arni lang lok solong habaramai pa do ponjirar mai pelong aliralon matel meyelong arjina pidum po puning the pen niliram the pangsi ripon chelo claim me dame hem arnam hem pornam pimukrang nam pira sinjar nam kardam kureban